tong awla tabun kahano epike ang bachale man kain chau nangano nini bukhano buchine borok no khana ni le bukha sitara nangano no risi buibai kok samano ke hamzama tongke risi tongano komana kiri jagai wancho ke no kok no tini nang ani login kam ni yang chiru gono no kutu gono no hinano no pia ani bukha tu nugo chiring mani korang no khana kenan dini cheng kana kamu mani wang sau nungano kebama kok no ani kahani bagino bathakja kangle kering saja gawo o jara nungani yak no yakariawo tikya no yak ba yak rom ye piri shewi biskang ni lamo dini cheng kana kamu hamzama amsik tolashe ya kebe mun tonganyo upile ne dipinla hemke tangi kogri ano ani logi shong na hinai buchi kenen jota polme rong no kini chung kana